Welcome to Dan Iyaji YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. If na your first time wey you dey watch this video, Apostle Alfred get many video for this my YouTube channel. Most of the video na politicians and pastors na e dey use am dey talk to, especially pastors. Pastors wey no dey do the right thing, the things wey God want make dem do, dem no dey want make dem do am. Instead, dem go dey do their own. So that na apostle dey use this message take dey talk to. So make I leave you now, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa. So everybody need to go back to God. So members, back to God. All those my papa, my bishop, die natural death. You no want to hear am again. Everybody back to God. Then, and this time now, one begin to say no to all those native doctors. Make God begin to expose them. All those native doctors, wey be say na dem come dey bring bad name dey give us today. Wey be say come dey hard for you to know the true pastor and the fake pastor. Why? Because of all this abragada, 419, wey dem come dey carry come church. Now dem come dey do kuli kuli, kalo kalo, Naira bet, Naija bet. Na Naija bet, dem come dey reign for church. So all those native doctor. So time don reach wey make all the true pastors, all the true prophets for our society, make dem stand up. Make we begin dey kick against all these native doctor on suit wey dem don dey take over our pulpit. Wey come be say na magic dem begin dey do on the altar. Magic. So make we want, we need to say no to them. Make dem carry their load. Make dem comot from church. Make dem go back to their village. And the one wey no wan repent, make God deal with them. Ah, my brothers and sisters, una good evening. We thank Baba God for this wonderful day wey he don create with his righteous right hand. Una welcome to Testimony Tuesday. Una good evening. I welcome una come this show again, wey we dey call am Talk Am As E Be, which simply means altar of truth. If you want use the right English, say it the way it is. But for Pidgin English, talk am as e be. Talk am as e be na broadcast wey God put together, wey want to correct the abnormality for our society, so that people begin to stand for truth, so that the altar of lie go begin to die natural death, and eyes of the people to see wetin dey happen for our society, for government, for church, for family, all round. And Talk Am As E Be na part of the program wey God give us, wey we dey do, dey call Heal Our Land. Heal Our Land na prayer, global prayer movement wey God give us for about 2, 3 years ago. And we don dey move from market to market. We don dey pray for the healing of the land. So Talk As E Be na another part of the Heal Our Land. Talk As E Be now be say we begin to talk am as e be, saying it the way it is, without fear or favor. You get am so? So na so e be. So I welcome una come today broadcast. Let us pray. Father, we thank you for tonight. We ask that you take control over this atmosphere. Lord, our network will be stable tonight. Lord, those you have assigned to be part of the broadcast to listen and to take the message back to their various community, Father, help all of them, help all of us to hear the right information in the name of Jesus. Lord, speak through us and take all the glory. We destroy the altar of darkness. We destroy the works of darkness. Lord, any child of darkness that want to come into this network tonight to cause unnecessary distraction by negative comments, Lord, we decree they will not find their way into this place in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. My people, una good evening. My name still remain Apostle Alfred Uyinosa, AKA No Shaking, or the Apostle of Heal Our Land. Na God we dey call No Shaking, because anybody wey dey for Jesus Christ side, nothing dey do am. My brother Akpos, him dey for studio this evening. Abeg, make una join me welcome Akpos. Akpos, make you come greet our people. My people, na good evening o. Good evening. So, na so e be. Still on the church matter. Na church matter now we still dey put mouth. Today na day 3. Today, we go dey expose and we go dey outline some of the things wey our fathers supposed to do, and we want make dem begin dey do am. Then after that one, they will begin to pray. We go pray. Make God begin to expose all the native doctors wey dem dey church, wey dey wear suit, wey dem dey church. Make God begin to expose them. Then all those pastors wey dey rape small small children, wey don dey use children take dey do ritual, take dey build church. Make God expose all of them. And all those wey don dey bring shame to the body of Christ, wey no wan repent, make God begin to disgrace them there publicly, just the way he disgrace Nebuchadnezzar. Make God begin to disgrace them. And all the Pharaoh wey come be say na dem come dey hijack the church policy for their own benefit. Make God begin to deal with them just the way he deal with Herod. So na so e be. Talk am as e be. So this evening, we don dey talk about wetin dey happen for church, how native doctor don take hijack the church, and where our fathers in the faith don still fail. Wey be say na dem come dey allow so many rubbish dey happen for church, wey dey be say dem come turn church into the congregation of thieves, the congregation of 419. And because of the yeye message wey dem don dey preach, the message of prosperity, dem no wan preach the message of righteousness and holiness again. Dem no even dey talk about eternity. If na because of this COVID-19, dem come begin to talk about rapture. Error. Dem come begin to talk about rapture. So, my people, na all these things we don dey put mouth for the past 3 days now. Since on Saturday, we don dey talk about church. So today we will round am up today, because tomorrow we will enter another segment as God dey give us utterance. As God dey give us utterance. So we don dey talk about all the evil thing wey don dey happen for church wey e no suppose be, and how the church don suppose to dey help the members wey be say no dey gree help member, and how the church don also lose the value in the sight of government, when e be say the government no dey respect the church leadership again. Meanwhile, the government suppose to dey come church, dey ask pastors, what is the Lord saying concerning our government? Na so e suppose be. All the leaders, all the political leaders, dem suppose to dey come church, dey ask pastors, what is the Lord saying concerning this year budget? But for Nigeria, e no dey happen. No be only Nigeria, for other country, e no dey happen. And no be so e suppose be. But meanwhile, dem dey invite all those their imam to dey tell them, okay, see, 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 see. But for the church, no be so e suppose be. Na all the big big pastors wey dey Nigeria, wey dey Nigeria, when e suppose to dey speak for the people, all of them keep quiet. When e suppose to dey fight for the members, they keep quiet. So na all this matter we don dey put mouth since. But today, na the way forward and wetin they suppose to do, and they must do am. As we talk and finish, we go begin to release some dangerous prayer points. Make God begin to expose all those native doctors on suit wey dey call themselves pastor, those people, those prophets wey dey lie, those prophetess wey call them prophetess, begin to deceive women, dey destroy marriages. Make God begin to expose them. Those wey be say they go sit down like Marine Kingdom, the people come to worship them. Make God expose all of them. So we will pray against them this evening. Una welcome. So any of una wey wan make contribution, just make contribution based on the topic and the way forward. God bless una. And one of the recommendation we get tonight, na make the church return back to God. Make the church return back to God. The church no belong to any man. Jesus Christ talk am say, I will build my church and the gate of hell shall not prevail. That to say, all the church, all the church of men wey dey fail so. So everybody need to go back to God. So members, back to God. All those my papa, my bishop, die natural death. You no want to hear am again. Everybody back to God. Then, and this time now, wan begin to say no to all those native doctors. Make God begin to expose them. All those native doctors, wey be say na dem come dey bring bad name dey give us today. Wey be say come dey hard for you to know the true pastor and the fake pastor. Why? Because of all this abragada, 419, wey dem come dey carry come church. Now dem come dey do kuli kuli, kalu kalu, Naira bet, Naija bet. Na Naija bet, dem come dey reign for church. So all those native doctor. So time don reach wey make all the true pastors, all the true prophets for our society, make dem stand up. Make we begin dey kick against all these native doctor on suit wey dem don dey take over our pulpit. Wey come be say na magic dem begin dey do on the altar. Magic. So make we want, we need to say no to them. Make dem carry their load. Make dem comot from church. Make dem go back to their village. And the one wey no wan repent, make God deal with them. Because some of them go need to repent. Because God still need them for his kingdom. And those wey no wan repent, God go show them pepper. And we hear and win. And time don reach. This is the time we need to say no to disunity. Disunity among the church members, e too much. E too much. When e be say the member of this church no wan get anything to do with this member, even with this the same church o, even the same church, the head of committee, maybe the head of usher, e go get problem with the head of usher, make, which one? Drama. Drama unit, the same church. The head of drama unit, e go get problem with traffic unit. Traffic unit, e go get problem with, which one? Prayer unit. Prayer unit. You understand? So disunity, and e no suppose be. Church na the place wey e be say you get unity. The reason why so many people go dey join all those meetings for outside na because of unity. Na you say you see church members dem go dey join worldly meeting in the name of, I gather money for you, you carry, I carry. Why? Because most of them dey find unity for all those worldly meeting, and e no suppose be. So church na there, because the body of Christ is not divided. Christ is one. Christ is one. So now we wan begin to say no to all this disunity. So enough is enough. And who no wan hear word, God go begin to deal with all of them one after the other, because we don keep quiet reach. And any pastor wey be say na dem dey responsible for this disunity, God go begin to close down their churches, and all their empire go dey crumble, because enough is enough. Even the kingdom of darkness, they are not divided. How come the children of light, wey be say na we suppose to dey talk wetin dey happen, we come dey divided? Envy and hate, envy and jealousy. You just see member wey buy new car, you go dey vex. Somebody just buy new shirt, you go dey vex. Then you wey buy new car, you dey intimidate people wey no get. You begin to say, "My God no dey poor God." Thereby, those one wey poor, make dem go drink poison. So God give you that car, make you still take help the people wey no get. So the money wey you think say you get no be your money. God give you to take care of yourself and the people around you. But today now, everybody just dey swallow for ourselves. So all these things come dey bring disunity. Then you see say the same choir, with just choir o, they go dey fight with themselves. They go dey do competition of seniority. Na me senior you, am I your mate? For the same choir. Thereby, they begin to sing carnal song. They begin to sing based on their head. They no fit sing coordinate well. That's why come be say na the Jezebel. Na dem come dey control the choir of most churches today. Jezebel. Jezebel. So through unity, we fit kick the kingdom of darkness out of the church. We can begin to question church authority once unity dey. And another thing we want to quick put man now, na accountability among church members. There are so many churches today, no accountability. Members don't know how they take dey spend money. Members don't know how much they come. Thereby, all those one come dey raise the altar of suspicions. So if na 20,000 naira dey come for offering every month, and how much you spend, make we dey tell members say, "Come o, this month na 10,000 na im come." Then we pay pastor so so amount, so as e be. We buy fuel, we buy battery, we buy microphone. See, we enter transport. See how much wey remain, or see how much we go borrow, spend, join am. Equity, equity, make dey open. The reason why be say fight dey dey church today because most GO no dey open again. Most pastors no dey open again. Once you don reach the issue of money, they wan dey carry church and they grow up. They wan dey call business meeting. Business meeting for church. That business meeting, everybody go gather. You go begin to talk am as e be. Na that church business meeting, na everybody go begin to talk wetin he know, wetin he no know. That person go begin to ask pastor a question. "Pastor, so as e be, so as e be." But today no dey happen again. Pastor now come be the demigod. They come become the general overseer of God's kingdom. Everybody say nobody fit talk again. Come be say na wetin pastor talk, everybody go swallow, he can take am. Nobody dey quick question again. Nobody say suppose be. So pastors, time don reach. Make you begin to give account to your members. Whether na tithe and offering, anything wey you spend for that month, members suppose know. And when members know, they no go dey fight. Nobody go dey curse you. Na the truth be that. Nobody go dey talk say dem dey chop our money. Na because say we no dey give accounts to members. Members, they should know how much come to church, how much we are spending, how much is left, how much we have gone to borrow. By so doing, we become open and plain. Na so we take grow. I grew up in Baptist. Na so we take grow. Church business meeting. Then once in a month, they'll come like the pastor go sit down. Democracy. So they go dey give account. Oh yeah, see how much we spend. But today no be like that again. Pastor go just dey do anyhow. And e no suppose be. So by so doing, member go dey ask question, and by the time they ask question now, you go begin to say you wan curse them. You go say you wan begin to invoke thunder. No invoke thunder, e no go work. They are entitled, they should know what is happening. Because once member know say na our church, na our society, na our church, which means everybody should know what is happening in that church. Because na you call am our church. As far say na our church, which is God church, you must give account. You give account to your followers, and you must give account to God. So make we dey open to ourselves. Pastors, open to your member. Make we take destroy this secrecy. Secrecy among church members, secrecy among pastors. In fact, it was not supposed to be secret for church. Everybody supposed to dey open. But today we no dey open because we dey quarrel with ourselves. Greed. So we go dey talk am as e be. This disunity don scatter a lot of things for church. When e be say we no get one voice again. For Nigeria now, one prophet go come out, talk say the Lord. The other one go come out, go say na lie, God no talk. Confusion everywhere. Hello? Hello. Yeah. Good evening, sir. Yeah, God bless you, sir. Good evening, sir. Yes, am I speaking with Apostle? Yes, you are speaking to Apostle. We are on live now. Okay. Yes, I'm just hearing your topic now. You see, man of God, yeah, this thing wey you dey discuss concerning church, e too hard because exactly what is happening in the church, that's exactly what you are saying. The pastors are not transparent to their members. How you go, people wey dey pay the money, if you are spending the money, you no go let the members know how you take spend the money. If you talk to them, they go tell you say if na money you come know how they take spend am, make you comot for the church. They don't want to give account to anybody, and na these same people dey pay this money. So it's gonna be now you go see two choir, two people wey dey choir, they go dey quarrel with themselves for inside the same church. Yeah. Pastor with him assistant pastor go dey quarrel. How the anointing wan take flow for church? So e go dey very difficult. If we say make we dey talk this church issue, man of God, e go dey very difficult, sir. You understand? Yes. So na only just God intervention na we need for all these things, because the problem wey dey inside church now, that love no even still dey. You go see members with members go dey quarrel for inside, pastor with the assistant pastor go dey quarrel. If the assistant pastor wan do something, e no go tell the senior pastor. If the senior pastor wan do something, e no go let assistant know. So the whole problem is too big. Two people wey dey the same choristers, dem go dey fight themselves. This one go dey quarrel, na me wan minister. You wan minister, dem no go let you minister. So the problem is too much. So I just pray that God should give you the grace to fight this fight, because if we say make we dey topic about church issue, na even all these men of God wey you dey talk, you dey talk of the native doctor. Na the pastors themselves go dey look for charm to make sure say dem get power to dey, you know, fall members down. Dem go say dem get anointing. Whether they don't have that anointing, na dem go dey mix men of God, sir. All these native doctors. Not the native doctor, na the pastor themselves go dey church to make sure say they get members. Many of them, how many people they don expose for that Benin wey they bury people picture for the altar, bury other things for the altar when they catch them? So this is the problem. I just pray, sir. I just pray that God should give you the grace to fight this fight. Amen. May God bless you, sir. Amen. Thank you. Thank you very much. Yes, sir. So, my people, whether we like am or not, this is season for accountability. Pastors, how much they come church? They tell members, at least they hold meeting with your members once in a month to carry record of how much we dey spend, how much come church for that month. Very important. Very important. When we begin to give account to man, if we refuse to give account to man, we must give account to God. Because God go ask us. Now, if account was not necessary, when Jesus Christ distribute talent, he give five to the one, three to one, one to one. Now, tell okay, make dem go trade with that talent. When time dey come, he ask them. They come begin to give account. So we must give account. So pastor, begin to give account to your members. So get register. If na 10 million naira come church that month, tell them say how much you take spend. Hello, God bless you. Good evening, sir. Good evening. How are you? Yeah, I'm fine, sir. Good evening, sir. Yeah, what's your topic today? Yeah, the church. We are talking about the church, the way forward, and we are talking about love, talking about accountability, the need for pastor to be accountable to their members. Okay, that's very interesting. So, what's your contribution on this, sir? Okay, well, can I introduce myself? Yeah, please do. Go ahead, sir. Okay. My name is Dr. Nicholas Okoduwa. I'm based in US, Well done, sir. Tulsa, Oklahoma. Welcome, sir. This topic is an interesting topic. It is actually a good thing for the pastor to be accountable to the members and to the society. Because I can recall when we were at home, there was a church in my village, Apostolic Church. We were contributing money to build a university at Ogwa. We contributed a lot of money to build that university. Do you know up to now, no one son, daughter that is in that university? The university is very expensive. And no child in my village in that university. Invariably, the village people just contributed money to establish that university with other people, but it's only the big men children that go to that university today. What kind of life is that? Those are the things that we have been kicking against. Thank you, Okay, sir. Look at this period now. During lockdown exercise, in my village, nobody, no church ever say, "Let me help those families. Let me help the people in that village." I remember that I gave money to them, half a million. That's exactly what I gave to my people. And that money cannot even do anything. And the pastors and the churches in that village is more than five. But they are not doing anything. Thank you, sir. I mentioned it in my program, in the forum, that we should ask the church leaders, the pastors, they should at least give back to what the people have given to them at this critical time. It was knocked down. Some people didn't accept it because they were afraid. You know, those are the things we're talking about. Yeah, thank you, sir. The pastor should be held accountable for many things that is going on. Yes, sir. Thank you, sir. When you see a child, there are families that cannot feed. Thank you, sir. The pastors, they don't care. Thank you, sir. Yes, Thank you, sir. I pay school fees. I pay teachers to teach students in that secondary school. God bless you. In that community. Every month, I have three teachers I'm paying every month. But our people, there are churches there. They are collecting money from churches. The churches are collecting money from the congregation, the people. There is no help. Thank you, sir. Wonderful contribution. I so believe one day God will do this. Yeah, thank you, sir. Thank God bless you, sir. Yeah. Thank you, sir. Amen. Thank you, sir. Yeah. Thank you very much. Yes, sir. Yeah. Unu mama tita, how many will fit talk? So, pastors, be accountable to your members, just as members are also accountable to you. No be only members go dey accountable to pastors. Pastors, be accountable to your members, so that they go fit trust us. How much come the church? How much offering? Make we tell them. Hello? Good evening, sir, Apostle. Yeah, God bless you, sir. Good evening. Good evening, sir. Yeah. Of course, I don't remember your name now. Good evening. God bless you. Amen, sir. What is that? Yeah. Apostle, thank you very much. Apostle, that is a church, a very long matter. Only God can intervene, sir. Because if this thing won't really be seen, as youth come up now. Number one, why I believe in you and I trust in you, because of the first thing I see, that truth wey you were saying. Before you can see man of God that come out like this, it's so true. Number one, you no belong to their secret cult. That's why you fit come out. Because if you belong to them, you cannot come out like that to be challenging them. That's one something I want everybody to know. I believe in you because if you really dey their group, you cannot come out like this, started talking about the bad things about the church. I know now they are fighting you in spiritual, in physical, in any way. They are fighting you, sir, but they are fighting God, not you. Yeah. Yes, sir. Because that was something I believe. You see, I was in problem inside the house of God, sir. How many can we see? Inside choir, she was saying just now, choir, they will be fighting for microphone. Choir master, maybe the best singer, he will not give other person chance to sing. If na the choir mistress, he must just sing all the whole song. Other people there will kill their talent. There is other people that they sing well, he will kill everybody's talent. If na drummer, drummer will not give anybody a chance. It will be about two or three people that know how to play drum. They will keep the other one that is coming up, they will kill their talent. You talk of the pastor, oh, when you don't know, say maybe the second pastor can preach, oh, he will kill the other pastor talent. What you said just now, that is true, sir. That doesn't mean I say I have seen those things in many churches. I've said it before because some they hate me. I say the money we get inside the church, let us to let the church know, see how much we receive, see how this money go. They will say, is it money you come to serve here? Is it money you come to serve here? So I don't think we hard. Because those people that open, they are not really stupid. The church we are seeing nowadays, out of 100, that's a five. Five of it, they are really doing the work of God. The 95, na lie. Na because of money, they open the house of God. Business. Thank you, sir. It's just business. Thank you, sir. It's just they don't call people to let us pray. Thank you, sir. It's just business. Thank you, sir. It's only God. Why I was talking to one of my friends that I sent this, he said, "This man is talking true." He said, "This man," he said, "Why this man is saying this is true?" Because he don't belong to them. He said, "Maybe the time they call this man, they block him with money, will not be saying the truth again." I said, "No, this my daddy cannot do that one." May God bless you, sir. Amen. Thank you. Continue the anointing. Amen. Tell them the truth. Tell us the truth. Yeah. Not only them, tell us the truth. May God bless you. Amen. Apostle, may God bless you. Amen, sir. Apostle, when be your marriage? This month? Yes, sir. Next week, oh. Next week. Next week? Yes, sir. Okay, okay, okay. So make you bring elephant come. Bring elephant come. Okay, no problem. Okay, I'll see what I can do. May God bless you. So, I no get joy this evening because we don cause a lot of problem for church. If we settle accountability in church, the government will be accountable to the people. If pastors dey accountable to their members, the government will be accountable to the people. Why? Because 75 or 80% of those in the government, they go church. Now they see the way the churches dey do am, they go go back, go reciprocate the same thing for their office. So now, church no be one man business, na God get am. So that's the reason why any man of God, when he set up church, because na for belle, God go dey disgrace them. So please, the time don reach for us to begin to dey accountable. Any amount come church, whether na offering, whether na seed, whether na tithe, or something that e come inside church, pastor give account to members. Even if na one person you get, give account. Tell them say this month na 20,000 I come church. Then go open your ledger. The ledger na to your expenditure, your income, your expenditure, and if there's a rollover, bring it down. Come and clean. So why we dey operate like secret cult for church? We dey operate like osusu for church. So open up, come out plain. Pastor, come out plain. Make your hand clean, come out plain. Tell your members this month na 10,000 and I come. Now for that 10,000, we spend 2,000 or 5,000 naira for generator because light no dey. Now we take buy fuel, take buy oil, take repair am. Now if na battery for mic, we buy battery for mic, 1,500. Write am for that month. At the end of the day, the members go know how much they come in. By so doing, nobody go dey quarrel, nobody go dey give, nobody go dey look how much they come inside church because we dey transparent. Now because say we no dey transparent, that's the reason why our society no dey grow. A pastor dey transparent to their members, the society go dey grow. Na the truth be that. Society go dey grow. So this is the time wey be say we need to dey transparent, whether we like am or not. We must become clean. We must become plain. So those wey dey say, "Don't ask me how much," they get right to ask. Members have right to ask how much come to church, how much you spend. For na this one I cause problem between me and one pastor one day. The pastor wey I bin dey work with. Yes. In fact, I'm a born Baptist, baptized in Baptist, confirmed in Baptist. Ugbo picture, now covenant life. Now, what happened? Because I can't get money, so I come say, now come, I say, make I follow the young man dey work for church. Now I carry a hand, go meet my pastor, Reverend Chika Osa Ugba. Now I carry and say, "Daddy, I want to be working with this young man now." He come pray for us. Guess what? I mean, as an architect by profession, because we're talking about talk am as e be. Talk am as e be. So as an architect by profession, God just help me. God bring money come, he bless my job. So I just begin to invest for the church because I just feel say me, maybe I be assistant pastor to am. Me, I don't say this guy get on that hidden agenda. So the guy come dey use me, come dey build church. Come dey use me, my head, take dey build church. So tey the people wey work for my late father, my late father was an architect before he die. So they know me through my late father. So that legacy was there. So anything wey I need, they dey give me because my late father, because the good legacy my father maintain. So each time I go to the, say I need cement, "Oh, who you son?" They'll give us cement. Thinking say pastor go bring money to take go pay for cement. He no go bring money come out. Tithe and offering, go use am take dey pay your children house rent, dey pay school fees. Dey do all kind thing. Me, I come carry church matter. Na me come dey buy cement. I come get problem with the cement man. Then, how many we fit talk? Now, the man wey dey supply sand, my cousin too. Now go okay, bring sand come church for filling. Mo take do altar. Thinking say pastor go bring money come for church. He no gree bring money. That one come cause problem between me and my cousin. Problem. Problem between me and my cousin. Problem. Now the man of God bring money come for where all the debt come dey my neck. No be me get church o. That number three, number two. Then number three one, na instrument wey we go rent for town, wey take dey do crusade. Na my motor. Now we come take dey do outreach. Carry church banner, take plaster the motor. Finish. He say na me go still pay for instrument. That is number three. The number four one, we have to go buy material for New Benin, for Mission Road. Instrument. If you say, I'm not sure they don still pay the man today. He go put my name for receipt. Say na me go pay. So na how this kind thing dey happen today. So once pastor just see just dey loyal, they wan use am make dem kill am. When they just see one member wey get money, they wan make am make e die. If na dey happen for Redeem, for Winners, how they call their name? My own experience. Na one day I come see thing dey bad. Just say, "Ah, wetin? No be you no anoint me. You never get that qualification." Now I come call am, "Man of God, what is my role in this church? I want to know." No, e don tey we stubborn. Talk as e be. No, e don tey. E don tey. Now I say, "Man of God." He say, "Sir," he say, "What is my role in this church? Am I your assistant pastor or I'm just a member that is coming and look and go? Tell me." So wetin he tell me? He say, "Well, as we are growing, you will know." I say, "Shut up. Tell me now." He come bend and I say, "Bros," now I run leave am. But I suffer. Those debt, na so people come dey, if I, as me dey talk so now, that man Smith that year, automatically say don pay o, but we no fit relate again because that pastor, he destroy our relationship. So pastors, if I'm 90% of the problem we get for Nigeria and for all over the world na pastors, because we no dey sincere to ourselves. So once we just see member wey get money, we quick quick make am deacon, so we dey collect him money. Once we just see person wey just get small money, we quick give am one position so that we dey collect that money for him hand. That one na witchcraft. That one na stealing. So I beg, pastors, make we begin dey give account to members. Very, very important. Make we dey give account. Because if you no give account to members, you go give account to God. And as you dey give account to God, your children go give account because you go dey destroy your reputation for life. I hear the other one talk, the other say, "I hold no man anything, sir. You owe everybody everything." Because that money wey you take dey build university and church, no be your money. Na people bring am come give you as seed and tithe and offering. Sir, you know, unless you go do ritual. As church you don do ritual, you owe everybody something. So churches leaders should be accountable to their members. Once you are accountable, we no get problem. So every month, call a general church meeting. Call a general church meeting, call everybody. So na our church, make una see o, see money wey dey come this week, as e be. Even today, harvest, we come turn harvest to monetizing. We come begin to give apportionment to family. Oh, family of Osasu, 10,000. Family of Yekati, 10,000. No be so suppose be. Thanksgiving suppose to come to thank God for what he has done for you. So now this is gonna bring disunity for church. So unnecessary competition. So we no want am again. We don't need this disunity in church anymore. Enough. Enough. Even within prayer band, na fight. Prayer band o, na fight. Na me wan first lead prayer, problem. That's why if church just organize now, that's why e dey hard for five or six churches to come together to do program. Why? Because money must scatter them. Wetin go scatter them? Money. Who wan officiate and who wan take record? Problem. Abeg, make una welcome my boss come studio, because so many things full ground wey we wan put mouth now. Because after they will come pray, make God expose those native doctor, those fake prophets wey come dey give us bad name for society. Make God disgrace all of them. And those pastors wey come dey destroy marriages, make God begin to deal with them. Akpos, come studio. Ah, my people, una good evening o. I just dey enjoy as Apostle just dey take am kete kete. I dey enjoy am seriously. I dey enjoy am seriously, and to be frank and sincere, I don already dey blessed. Yes, and the word of God sef don already dey correct my life already. As e dey come out for im mouth. No think say maybe na una the word of God dey touch o. E dey touch everybody. Yes, you understand? So that's why many times as we finish broadcast, we no just dey leave the message, we dey go back again to the message by the grace of God as he give us time during the day. Now you see the reason, the point wey Apostle give now, he don mention many wonderful points. But you see the thing of accountability, na im make people now, even unbelievers, dey see pastor, and the way they do am, they dey generalize am. If they also any pastor now, they'll say na because of money, na im make am go open church. But make I tell you, e get some church pastors, many of them be worker, many of them na banker, many of them na doctor, many of them na lawyer, many of them get money before on their own. But you know why people come dey think say maybe na church, the tithe and offering, na dem take dey rich themselves? Because of no accountability. You see am? You see am? Make I bring one example. If the church at the end of the month, wetin dey account na wetin come in na 50,000, wetin dem spend na 49,000, the church go know say the balance in the account of the church na how much? 1,000. 1,000. So even if the next day pastor go buy motor for himself, dem no go say na church money. That's true. You see am? Even if you buy shoe, buy suit, nobody go quarrel. Dem no go say na church money. Na because many times accountability no dey. Even family sef, you discover say if the man dey collect salary and e no dey open to him wife, no matter how much you go give the woman, the woman go continue to dey demand. Na so. And the day wey the man no give, the woman go say the husband dey stingy. You know why? No accountability. So those points na very wonderful points. So if you be man of God here, abeg, take am into consideration. No be for only pastor o, I don still bring family own now. If you be man in general, take am for your home. Na be the major reason wey dey cause problem between you and your wife now. I beg you. Now another point again, because as apostle dey talk now, you be like say na God dey talk to me o, sincerely. You know, somebody say how many we go fit talk, say we don talk talk. Make I tell you one thing. As long as problem dey politics, men no keep quiet, we dey find solution. If issue dey the church, we go still find solution. As long as problem dey university, problem dey marriage, everybody dey find solution. We go still find solution to the one of the church. Yes. Why be say we go dey find solution wey concern our own, our pocket? If money no dey house, the man go go outside, go find solution, go find work, ensure say the problem of the house, the need solve. Why be say na the one of the church we go leave aside? No, we no go do am. That's why they record am for Bible to tell you say the issue, all this issue wey we dey raise now, no be today e start. No. The issue of division wey some say I be of Paul, I be of Apollos, e don tey wey e start. But Paul come bring the solution. So anytime we go see, because and the devil now dey bring am again through men. Anytime we wan see those things replay again, we go go back to the Bible, how they take solve am. So we go solve am again in our time. Na so. So by the grace of God, in our time, things go solve. Amen. And the work of God go move forward. Amen. Look wetin the Bible talk for Mark 9:23 to tell you say all things are possible. Very possible. He say, Jesus said unto him, if thou can believe, all things are possible to him that believeth. So we believe. Yes, Jesus don talk am. We believe in word. All things are possible. We believe say unity go come back again. We believe say accountability go come back again. We believe say the servant of God go dey waka with the genuine anointing again. Yeah. We believe say the church of God go be the place of truth and correction again. More previous Okay, sir. Hello. Hello, Apostle. Yeah, God bless you, sir. Good evening, sir. Yes. Good evening, sir. Yes, sir. Yes, sir. There is something that God just lay in my heart for me to tell you. Pray about it. Because I know say this fight you are fighting, it's not your fight, it's God's fight. But you want the society to change. You want the world to change. If you are the first person that start it, I know say many attack will be on this thing. Yeah. But you should stand for the truth. God never, in that field, never disappoints. Always the winner. Yes. And you will win in Jesus' name. Amen. Father, when God just lay for my mind, say, I want you to take this thing very far. I want you to write down about these things that happen inside the church. And you will let your viewers, we will read them out. We go see am. Anyhow, when we go, we need any support, we will try to support. We will write am, we will write the government, the governor. See how church suppose dey run. As you were saying just now, they should be telling the money that is happening in church to the congregation. And they should be helping the poor inside the congregation. So I want you to take this thing further. If I know say it's going to be very bitter, but your people that are watching you, you will let them know how you are going far about it something. And I know say many things will change. Because if they can say they cannot change, cannot come out and talk to you when they can write you back, if they don't let you, they didn't write you back, you let us know. Understand? People will give you more idea how to work it, but God will give more wisdom. You will win in Jesus' name. Amen. Thank you, sir. Thank More you, sir. anointing. Of course. Amen, sir. May God bless you, sir. Amen. Thank you, sir. Yes, sir. We be prepared. Yes, sir. Continue, sir. You see, like wetin I dey talk now, I say we believe. We no just believe say na just empty talk we dey talk. No. No. Make I show una one scripture again to tell you say everything we dey talk, God get record. Malachi chapter 3, verse 16. Malachi chapter 3, verse 16. He say, "Then they that fear the Lord spoke often one to another, and the Lord hearkened and heard it. And a book of remembrance was written before him for them that fear the Lord and that thought upon his name." That's it. You see, people just gather, they come begin talk about the society, come begin dey say, "Ah, ah, the work of God no be say dem no suppose dey do am like this, dem suppose dey do am like this. The things of God don dey spoil, e suppose dey dey like this. The work of God, the name of Jesus suppose to dey exalted." The Bible say God hear from heaven. He dey listen to everything wey we dey talk now, and he dey write everything down just as we dey write am down. Yes, and a day go come when you begin to see everything wey we don write down. Remember wetin Habakkuk talk? He say, "Write the vision and make it plain." He say, "Though it tarry," he say, "it will not tarry." He say, "It will come to pass." So believe say everything wey we dey talk for this broadcast concerning government, concerning the way forward, concerning the church, concerning marriage, concerning family, everything will come to pass by the grace of God. Amen. Na time e go take, but just watch out. Just watch out. Now another point wey I wan bring again na the issue of giving, wey all the churches encourage their member and their self in the issue of giving. The issue of giving suppose to be a lifestyle, not be seasonal. Yeah. No be say because say coronavirus don come, because say, okay, people no dey go work again, then some pastor come dey say, "Okay, let's be sharing rice." Why dem no dey share rice every Sunday since then? You can imagine. You see am? Na because say we don, na misplacement of priority. Na misplacement of priority. If the church don dey used to the sharing of rice, dem no suppose to come social media. No. Nobody for even know because e don dey part of them. Yes. Na we suppose to dey give the needy, no be we suppose to dey find wetin we wan eat. Nah. Na Christian now suppose to dey give to the needy, the unbeliever, so that the unbeliever go say, "Ah, ah, so na so una dey do am? Na so una dey do am? Na so una dey do am since then? So I go follow you because na so una dey do am." They love. Yes, you see am? So the giving, the issue of giving, and no be only the pastor o, the issue of giving among everybody, make we practice am from now. Yes, sometimes the Bible say all things work together for good, despite the fact say the devil bring sickness come, but God dey use am dey teach us something wey we suppose to learn, wey we never learn. Na so. So the issue of giving na lifestyle. Yes. And the other one I wan talk about concerning this giving is that the issue of giving no suppose to be done publicly by the church members, for God's sake. Any small thing, Facebook. Yes. Na pastor suppose to know better. Yes, Jesus said, "If you are giving anything, let your left hand not know what you are giving." See, that way you will get reward. The reason why many pastors and many church and many Christians dey give and e seem like dem dey get reward na because say dem dey give am openly. Yes. Yes. Dem dey give am openly. So make we try. Anything wey we dey give, be it member, be it pastor, do am in the secret. You no need anybody to clap for you. God say when you do am like that, he say men go see. You see, when you do am like that, you know, make I tell you wetin go happen, eh? That person go appreciate God, yeah, and God go bless you. Publicly. You see, that person go appreciate God and God go bless you. So the other one I wan put mouth is that make we dey give to the widows. Yes. Many times and the less privileged. And we don even forget all this one. We don forget all this one. The widows. How many times churches dey go orphanage again? Before, dem dey always do am. Sometimes every Saturday. So this one no be for one denomination, both small and big. Yes. Make I tell you one thing. You don't give because you have much. You give because you care much. That's true. Please say it again. You don't give because you have much. You give because you care much. Yes. You see, the woman wey go temple wey Jesus see, the woman get only 2 penny. At last, the Bible say the woman give that 2 penny. Big men come, dem dey give many. Yes. Jesus say nobody give pass this woman. This woman, because come from the heart. See, she no give because she get much. She give because she care much. So make we dey give to the needy and the less privileged and to the ones wey no go fit pay us back. Yes, the ones wey no go fit pay us. But most time we dey give to people wey be say we know say dem fit give us back. Yes, yes, that thing no good. You no suppose dey do am. Yes, and the other thing I wan talk again is that the church members should not charge anything before they work in the house of God. Ah! Church member, this one go start from pastors. You see the word wey dem dey call honorarium don be like normal thing. Normal. E just be like say na charges wey dem dey place now. E just be like say na charges before dem come, dem must give you honorarium. Wetin stop you from rejecting the money? You go say na dem give me. Why you no reject am? Say wey Naaman give Elisha money. He reject am. He no reject am. Say na e free. He no ask am, but he say no. He say this is not the time for collecting money. So if you go preach the word of God, na free. No collect any money. Even if dem give you, return am. Tell dem wey dem use am take support their ministry. If God wan bless you, he go bless you with somebody after you comot for there. If, sorry, sir. No problem, sir. You know say na our big big pastors na dem introduce the issue of money come. Yes, na, yes. Now be say you come use money come take spoil the instrumentalists for church. Yes. Those wey dey watch church. Yes. Dem come use money take spoil all of them. The keyboardists. The keyboardists, who dey play drum, who dey play guitar, who everything, dem come use money take spoil all of them. So that today now, before dem play keyboard, dem go demand for money. Yes, na. Dem go say 20,000. Yes. So dem say 5, 50,000, yes, every month. Why? Na those big big pastors, na dem cause am. Na dem cause am. Oga, continue. You see, no, put mouth for this man well well. Yes, I know. You know why I talk am? Because the work of God no be the work of man. Wetin you dey do for church, you no dey do am unto the pastor. You no dey do am unto anybody. You no dey do am unto man. But you dey support to advance the kingdom of God. That one na your little contribution. Yeah. If you dey play drum, that drum, take am as your ministry. You don marry that drum to advance the kingdom of God, to contribute. You know say the Bible say, as the house get many departments, as the body get many parts, so the church get many parts. So the one wey dey play keyboard, na your part be that. Yes, sir. The one wey dey sweep, na your part be that. The one wey dey play drum, na your part be that. So no charge 1 naira. That's why you dey see many people dey work for church. God no, blessing no dey come. You know why? They don collect their reward by theirself. By themselves. They go say, "Pastor, if you no give me 2,000, I no go play drum again. If you no give me one five, I no go clear grass again. If you no give me 50 naira, I no go sweep church again." That one no good. Error. Yes, e no good. No be the pastor call you. Yes, na God call everybody. You know, the Bible say we are called out. No be only pastor God call, na everybody. Everybody. So God come bring everybody to ensure say the general word wey give the man of God, we go take body. As if apostle na pastor for church now, only you no go fit dey preach, dey play drum. No. Only you no go fit dey preach, dey play keyboard. No. That's why God come give the gift of playing keyboard for you, so that you go contribute your quota. You see say na your ministry, and God go judge according to your work, your faithfulness. So this one na very important point. So all those keyboardists, all the people wey dey, all those young young girls, young young boys wey go dey carry, they go dey say, "I want to go and do my ministry. I want to go and do my ministry." If you check, after a while, na because of the money na they give them. Na so. If they say wey they no give any gospel musician again, all of them for Nigeria, most start for this country, all of them, all of them, wey they no give them 1 naira again, you look whether they go still sing. When you look at whether they go, all those concerts wey they do, if they say wey they no dey give them 1 naira, look at whether they go still sing. They go dey jump, jump, comot from church to church. They look for the pastor wey go pay the highest money. Yes, na. In fact, that thing wey happen for Ekosodin now. By the grace of God, we no dey blow our trumpet, but we dey talk am make people dey learn. Because na correction, talk am as e be. For our church for Ekosoni, e get some big guys wey God bring come. In fact, we just look them because now, what do we do? We will assist una. Gee, talk am as e be. Now, money, we come pay house rent for one, two, three. About three of them, we pay house rent. Pay house rent for them. Guess what? They backstab me. As they backstab me finish, in fact, house rent a year, 100,000 three. You no know how much be that? If I even take care of them, even one wey wan do work, e no get money. We arrange money. God give me money to go pay, make go take go that agreement. Immediately collect that money. That was the end. E no come church again. Now another pastor come come the area. Make I tell una the problem now. Another pastor come come the area, e come use money to entice my keyboardist, the drummer. E come use money to entice them. Say, "Leave Apostle Alfred, I will be paying you well." Those guys, when they come begin to pay well, I call them as pastor. Now they are causing problem. Why? Because money. So you see, the issue of money na very, very important thing. No be only dem say na the pastor dey collect money, even all these small small ones, we wey small, wey young so, if you check their eye, don see full of money, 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 money. Longer throat. No, we don talk am before, longer throat, longer throat. They no wan work for God again. They no wan work. Na man they come dey work for because they dey find money. They dey find money. So the issue of money, abeg, everybody, any work wey you dey work for church, no wait wey dem give. In short, the man of God do not owe you anything. Nothing. If he give you, na from him heart. Finish. Yes. If he give you, na from him heart. Yes. So no put burden upon the man of God. Say, "Sir, you must be paying me 3,000 anytime I play keyboard. Anytime I sing in your ministry, you must give me honorarium." No talk that word again. Na our big big pastor still be the problem, sha. Now some big pastor go go another church, go minister. Now the sister the keyboard sabi play well well, or the person sabi sing. Dem go use money entice am. Dem say, "Come to my ministry, I will pay you more." Now, by the time dem go use money to entice am, that keyboardist, because e no dey born again, because e no dey born again, no fear of God, e go leave the church wey dem don dey help am since, e go run follow that pastor. Na wetin dey happen for Nigeria be this. Pastor, dem go invite dem go program, go preach. Dem go collect that church member, that keyboardist, that drummer. Dem go carry dem comot. Carry am come their own church, dey pay dem. All this thing na evil, and e must change. Now you see, the next one I wan put mouth again. Na head of church workers or pastors should be selected by the leading of God and not by physical things that they have. Oh God, abeg talk am. Use pidgin English, talk am again. Use pidgin English, talk am again. You dey burst my head. Because today, they no even dey pray for church again. Yes, you see. They no dey seek the face of the Holy Spirit to say, "We want to choose leader, we want to choose drama unit, we want to choose the head of usher, we want to choose the head of choir." No prayer again. When you look the person, "Ah, man, this girl fine, man. See breast, see waist, see how she take dey dance. See voice. You see voice. They can bring boys to church." Wow, rubbish. That's the problem we get today for church. Politics everywhere. They no dey pray again. Agilerun. Pastor no dey gree pray to seek the face of God. To say, "God, we want this person to be here." For where? They no dey pray again. We dey choose them now based on the money. Who get money? Na we dey make deacon. That one now because they use the money level. They bring business venture come church. Now they begin to suggest, say, "Pastor, let's begin to sell anointing oil, groundnut oil. Let's begin to sell pepper." E get one church wey I go preach. Oh my God. Oh my God. I shame. All nothing wey dem dey sell for that church. Sweet o, biscuit o, sand o, kuli kuli o, everything dem dey sell am for that church. Sand from Israel, mustard seed, all of them, dem dey put their picture. Wetin? You see, look wetin happen for the book of Acts chapter 6 from 1. When the people wan select leader, because many pastors now, they no know say this thing dey Bible. Many Christians now, they no know say e dey Bible. The fact say you get gift, you sabi sing, no mean say you go be leader. No. The fact say na you dey first come church, no mean say you go be leader. No. Yes, there are qualities. Yes. Are you born again? There are qualities. If the banker no just dey go street, go dey say, "Okay, you are tall, come dey work for bank." Yeah. If they dey screen people, the church supposed to dey screen too. Yes. If I screen him to start, the screen na prayer. Prayer, screening. Go into your sanctum sanctorum and begin to seek the face of God. If na the problem wey we get for church dey because of lack of prayer. We are moved by sight. Lack of prayer. So who just get money, we just give am one position. Who just get contract with Toyota Venza, we quick make am the men's president. Yes, sir. There was just a woman wey say her husband get money, we make am women leader. Not by the leading of the Holy Spirit again. That is the problem. We don dey gree seek the face of God again. Now see wetin happen when they look how Holy Spirit take dey select leaders for church. The first one, I'll bring two, then we'll continue. The first one na Acts 13, Acts 13, from 1 and 2, only 1 and 2. He say, "Now there were in the church that was an Antioch certain prophets and teachers, as Barnabas and Simon that was called Niger, and Lucius of Cyrene, and Manaen, which had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. As they ministered to the Lord and fasted." They minister to the Lord. They did not minister to G.O. Yes. They come dey one place as they dey minister to God in prayer and fasting. See wetin happen. The Holy Ghost said, no be the pastor said. No. Because sometimes we can make mistake because say we want workers. He say not until the Holy Spirit don say, "Leave the church like that, no be your work. Leave the keyboard like that," until the Holy Spirit must said, "Leave the choir like that, no pick any head, no pick assistant pastor because say you need somebody to train you." The Holy Spirit must said, say the Holy Spirit said, "Separate me Paul and Barnabas for the work whereunto I have called them." Them. See. Today, Holy Spirit no dey tell them again. Na that the G.O., based on levels, based on levels and tribalism. If na tribalism, then they tell you choose members. Then they tell you choose workers. If you are Yoruba, oh, they go carry your head, they climb. They no dey say who qualify, who is the Lord saying that this person should be there. No, that's the problem. See, they wan choose usher again for another place for Acts. Look the quality wey usher get. Acts chapter 6 from 1 and 2 and 3. And in those days, when the number of the disciples was multiplied, there arose a murmuring of the Grecians against the Hebrew, because their widows were neglected in the daily ministration. Then the 12 called the multitude of the disciples unto them and said, "It is no reason that we should leave the word of God and serve table." To serve food o. Look what happened for verse 3 now. "Wherefore, brethren, look ye not among you seven men of honest report, full of the Holy Ghost Honest. and wisdom, whom we may appoint over this business." Business. Usher. See, honest people. That the Bible say that we supposed to pick. You know why? Because every follower dey look their leader as mirror. Na so. Every follower dey look their leader as mirror. The pastor no go fit lead every unit. No. But make I tell you, if honest people dey every unit, all the followers will be honest. But today na dishonest people. You see am? Dishonest people in the name of tribalism. If na Yoruba church, who no be Yoruba you go work, you die. Yeah. If na Igbo church, in fact, you go die. And no be so suppose be. Yeah. No more honest. If you are honest, I should be able to leave the church. And in fact, today, sir, my pastor go say, "Okay, wanna do this thing," before I go change am. Why? Because we no dey pray again. No more honesty. And if pastor dey honest, our society will be developed. The reason why be say government no dey too value church again is because the church leadership are no longer honest. Let's tell ourselves the truth. Honesty used to be the best policy, but today, honesty is no longer the best policy. What the best policy now is to lie and have money. So how we take the rate men of God and who get money now? Oh, he had private jet, he had more anointing. Who tell you? Oh, he's building 3 kilometer, he has more anointing. Who tell you? Honest. So let's bring honesty back to church. Now the Bible don talk in the book of Acts, in the book of Acts chapter 6, 1 to 3. You see am there. So there are people, before you even choose usher, pray. Yes, sir. Before you choose cleaner, pray. Pray o. Today now, we dey choose leader based on their money, based on how they take dey help pastor. In fact, if they wan catch person, they give buy shoe for pastor. Yes, na. They dey buy shoe. They say this person dey give well well. They say this person dey give well well. They dey buy designer suit. You see, another one I wan talk again is that for church, make we no dey rate each other based on wetin we get. Oh God. Ah, another problem. Make we no dey rate say this seat na for those barrister wey go come late. Say all this front seat, you see people, because say dem no too get money, na dem first come o, na dem quick come. Dem quick come wey dem for quick sit down to hear the message for front. You come hear say one governor dey come. You come hear say one minister dey come. Dem come say all of you in the first four row, go to the back. No, no, no. The church of God no be osusu meeting. No, no be club. If you are doing it as a man of God, you are committing error. Yes, you are committing error. Yes, all men are equal in the house of God. If you are a governor, as you enter the church door, you don become child. Yes. If you be president, as you enter the church door, you don become boy. Yes. Sharp sharp. So when dem no dey favour say this seat, all the seat wey be leather chair, na im go be for all those men wey get company. All those wey no get work, na dem go sit down for the plank wey dey back. And sit down for wooden chair, and na the one wey no get work na dey first dey come church. No, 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 no. That thing must stop. Now. That's how we dey bring am. Now the last point wey I wan bring on my own before apostle continue, na the most heaviest one wey dey pain me for my heart now. Let us stop cracking joke on the altar of God. Oh God. And taking the name of our Lord in vain. Let us stop cracking joke. Let us stop cracking joke. Let us stop cracking joke in the altar of God. I beg you. Carry comedian dey come church. I been talking. Make we stop to dey crack joke for the altar of God. Either small church, either big church. Make we stop to dey carry aki and pawpaw to dey come church, come dey crack joke. Make we stop am. You go carry Agudai come church, go carry AY, go carry all those people, carry dem come church, come dey crack joke. Carry Ibu. Carry dem come church. You go see wetin dem dey call that musician name wey plait hair, wey use that small blind boy take sing. I don't know their name. No be Naira Marley or whatever they call themselves. I no know him name. You know, the unbeliever wey dey sing for club, wey dey sing with naked girls, e go come sing Christian song, go come dey invite dem come, say wey dem come minister. Minister with which spirit? With which? Go bring this call. Hello. Hello, sir. Sir Alfred, God bless you, sir. Amen. Good evening, sir. Good evening, sir. God bless you. And you with Apostle. Thank you, sir. I say God continue to bless you people for the good job you people are doing, sir. Amen, sir. Yes, let me try to make my little contribution, as we were saying concerning the churches. Yesterday, I was listening to news in Delta State. I saw when the pastor was caught, when he was raping one girl, he called the girl for prayer. I don't know if you watched the news yesterday. It's a new thing. I don't know whether you watch it. No, no, I never see. So most of these pastors we have in, yes, you start to watch it in TVC News yesterday. I watch it. When the pastor was arrested, he raped one girl. And then that pastor, not a young pastor, it went there. Eh? How can you, you see, man of God, the problem we have concerning these churches are most of these fake men of God. I don't want to expose many of them. God will expose many of them that are trying to damage the image of churches in Nigeria. Amen. Thank you, sir. Many of them, God will expose them because we have fake pastors all over in Nigeria. Some of them are just there just to make their own money. Some of them, you know, they are begging with our guests anyhow. They will call somebody for night prayer. So you know they start looking. But listen, that means I was shocked. The guy was opening it. They show his face very well. He was saying, "No, I did not do anything to her." The girl confessed right on the television. This was yesterday, 2, 3 days ago, the guy was arrested. The pastor, for that matter, if you have, you know, the image of the Christians and the pastors, the good ones you have inside. I know they are fake. Thank you, sir. I don't know if they can, from our suggestion, if they are anything can do about controlling all these churches. Because most of these churches, they are too much everywhere. If can be able to do anything concerning these churches, our federal government to be controlling all these churches. Man of God, because we have some good churches there, but the ones who, when the fake one for inside, when they find the good ones for inside, now they're very fast. Thank you, sir. Thank you, sir. God bless you, sir. Amen. God bless you. If there's a way you can be able to buy the town, the town, let them agree with you. Talk to you now. That's the problem. The major problem there is love. There is no love between the Christians. And look at it from that day. When you go to the mosque, anywhere you go in the world, all the whole mosque are the church carry like one. No, no, because you get out for here, the person will enter and pray. But Christians, they are not like that. Our Pentecostal churches, they are not like that. So it's a pray God should give you the grace to fight the Father. No, God will give you the grace. Amen. God bless you, sir. Amen, sir. Yeah. My regards to our boss. Yes, sir. Yeah. You see, make I tell you one thing, eh? Why? See, I wan correct one thing for here now. Abeg, from today, anywhere una hear say man, somebody wey be man, say e go sleep with somebody, and e dey call himself pastor, una no dey say na pastor again. No be pastor. I dey beg una in the name of God. Abeg. Na una dey, we dey use una mouth dey spoil the body. Make I bring one example. Devil, wey we dey call devil, wey be Satan now, wetin e be before? Na angel. Na angel now. Na angel of light before. The ring bearer, armor bearer of God. You know what, the quality wey devil get before for heaven. But when e come fall, that title dey comot am for your hand. Na so. So I beg you, if you see somebody wey be pastor, the moment he sleep with girl, abeg remove that pastor, call am man. Na man. I beg you in the name of God. Na man. I beg you. So say one man sleep with one girl, he rape one girl, no put the name again, pastor. No be pastor. No be pastor. So that one na for that side. The issue of comedian. Comedian. The issue of comedian. That be one of the biggest reason why the power left the church. Ichabod. No more power. The glory we leave. Ah. The church is a sacred. That's why look the Old Testament. You know they see the way they value the presence of God. Why you dey see say the this Solomon go just gather the people as they dey play instrument, they play harp. The Bible say the glory fill the temple that the people could not play again. They no get internet o. They no get seminary school. Nothing. They no get anything. All they get na God. They no even get mentor, mentor. They no get anything. All these one sons of prophet. They no get anything. Sons of prophet, mentor, mentee. Eya mentor, mentee. Eya yin. You know why? They value the altar of God. Yes. As that man dey talk now, something just drop. Make we drop am before Apostle continue. Abeg, every campuses for Nigeria, make mature people go dey head those fellowship. I beg you. If na Redeem get fellowship for campus, make mature person wey dey responsible go dey head those. Una no dey leave children, children to lead themselves. I remember when I dey Uniben some years ago, e get one boy for one unit. As the boy, he was still serving as a unit member in the church o, a worker. I come hear say the two girls wey dey friend, they dey fight themselves. They dey, how can those one go, and you go see the same people na dem go go outside for evangelism? Error. Na dem, you see, make mature people go dey lead every campus fellowship. So if any campus fellowship no get responsible father wey dem dey submit to, wey dem close am down, close it. Wey the person go join other fellowship. Period. We no need to, see, it is better we are not many in a place and we are effective than we are many and we are not effective. See Uniben. Na only one mosque dey Uniben. Only one. Only one. And all the Muslims go to that mosque. Yeah. But for that Uniben, we get close to 2,000 fellowship. Everywhere. Yet, problem. Problem. Only one mosque na dey Uniben. Only one. All the Muslims that environment go to that mosque. But for church, oh God, error. Sir, abeg, one other thing just drop again. Abeg, talk am. Today na wonderful day. I no just know. Talk am. Abeg, make we dey pray for our pastors. Some of them dey gree, some of them dey call themselves macho man. Make we dey, mo talk the truth first. You know say she be pastor o. No. Make we dey pray. Mona no just say apostle say, he say we dey do all night in January. No need to pray for apostle. No need to pray for family. Everything dey secure. No. Make we pay this call. Hello. Hello, Apostle. Yes, sir. Yeah, good evening, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, Apostle, good evening. Yes, sir. Yes, sir. God bless you. Amen, sir. Yes, sir. So, when one brother was calling just now, he did some suggestion. And this suggestion, I believe the link for you, if you can ride a car, and as he was saying, he was saying the truth. Now, what something I also believe, now, another brother called just now, say one man of God, if he show television, he rape one girl. I hear when my brother was saying, these people, they are not men of God. Yes, they are not men of God. That's why that suggestion of that brother that you ride car and the government, the law should be there when they, all those pastors will car them and all, they sleep any day in the church. That church, they have three branches or four branches should be closed. You see everything we say. That's why we have to have the Lord and be guiding the church. You have to write down. I support that brother for the suggestion that he said, because now if you can do it, it's going to be right. But the church, the pastor, they have made the church down. They have disgraced the body of Christ. How can a man of God be sleeping with his own member? Because if there is a law guarding the whole church, any pastor they find, whoever may be, that church will be closed down. There is no way through a man of God. This is my contribution, sir. Thank you, sir. May God bless you. Amen. More anointing. Amen. Thank you, sir. Thank you, sir. More grace. Amen, sir. That matter just now, yes, sir, about make all the GO. Yes, sir. If they're not ready to do campus fellowship, bring responsible person. They should shut it down. Straight. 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 Shut it down. The fellowship is not for people, it's for believers. So even if we dey find more believers, no be you go bring them. The Bible say in the book of Acts, he said, "And God added to the church daily No be you add. such as to be saved." So it's not by power, it's not by might. So no dey use human effort. No dey use human effort, I beg. Now you see, one other thing dey again wey this man dey call just now. You see, I beg, eh? Make every Christian and pastor first of all dey work on their home before you wan go minister outside. Yes. You see woman wey no dey submit to your husband, e go say e wan go do ministry outside. The other you go expect other women to submit to you. How? Error. You go see woman, you go say na pastor, you go dey shout for your husband for pulpit or for outside. Later you go dey expect other women wey dey come to dey learn submission. So wey the men also dey love from outside. See, your first ministry as a Christian to all Christian and pastors now, na your home. The Bible says, if a man cannot control his own household, how can he govern the church of God? Not possible. So we don talk many things. Apostle, continue. God bless you now. We no want to talk again. So many things dey ground, but na here we wan wrap am up. Summary: unity must return back to church. Pastors should be accountable to their members. Members should also be accountable to their pastors. Pastors should be real and be sincere. They should get themselves ready to begin to close down those clubhouse wey they call church. Those clubhouse na clubhouses. In fact, wetin even shock me one day before we pray, na people dey say they do evangelism. They say once their so-called man of God, they come down there, come do program. If you see the nonsense wey all the weak girls wear, in the name of, oh, our papa is coming to town. Oh yeah, we're inviting you. They dey share flyer. If you see the nonsense wey they wear, ah, abomination. Even me myself say, if you invite me, I no go come. That is the truth of the matter. You see the nonsense wey they wear. Now so that everything can be, everything they show. Now you are inviting people to club, not be to church, to club. So I beg, those of una wey dey carry una GO for head, una go throw away them, remove am una head. Go and carry Jesus Christ on your head. Stop carrying your GO on your head. I go beg una. Go, if the way we dey carry GO, we dey carry God like that, we no dey get problem. If the way we dey carry our father in the Lord, mama in the Lord, na so we dey carry Jesus Christ, we no dey get problem. So I beg, more who do now wey dey carry GO for head, una throw away them for, una go throw away them and carry God for your head. Go and know God for yourself. Those of una wey get una GO sticker, una dey come out for una motor, remove all. All those GO necklace wey una dey wear. Now GO go tell you say that necklace go save you for if problem come. But the same GO dey use the escort. They get mopo full everywhere. For their house, mopo na im dey everywhere. Na mopo be their cook. Na mopo be their caterer. Na mopo be their gate man. Mopo, but you, they go give you the garage picture. Ignorance. Ignorant. Tell you that if you see it, and remember we see it, they will run. Why the same police dey carry mopo follow body? You see them, wow, wow, wow. As they change their message, e don finish. The ministry wey God call them, that they no dey use mopo. Immediately they change their message, money no dey come, they go say level. They go carry one Bible verse to take justify their error. Why if I beg, those of them wey dey carry their pastor picture, if you dey find picture you wan carry, carry your own. Yes o, go. Use your picture do necklace. Use your picture do necklace. What's that? And if you too hard, go and write John 3:16. Use am do necklace. Use am do necklace. Stop carrying your pastor necklace. I use God beg una. Those of una wey dey carry una church, Redeem, Catholic, Deeper Life, Winners, all of them. Make una begin dey remove them for una body. If you dey find wetin you wan wear, go and wear Jesus Christ. Go and wear it. Use the scripture to do small small necklace. Carry, go and rule. From Genesis to Revelation. From Genesis to Revelation, dey write them out. John 3:16, write them as necklace, wear am. No dey wear una pastor again. I use God beg una. God say I'm a jealous God. Some of una na wristband now. The wristband, dey say church identification. Nothing no carry una go heaven. I use God beg una. Your pastor know you for here, but God no know you for heaven. Ah! I use God beg una. Those of you that wear wristband, that church, remove una go throw them. Una dey bring problem. So those pastors, e come become my merchandise. So every year they don budget money wey they go sell. Wey they wan sell. Like we now don budget money, we Redeem don budget money, all of them. Assemblies, Deeper Life, Eyayafe, Baptist, Catholic, Eyaya budget you go hear no. Wey they wan get every month, every year, we are going to make so so money from sticker, from wristband, from necklace, from oil, from handkerchief, common handkerchief, everything. Ozi thief, 419. We don't need them again. Abeg, I no want to vex this evening because one pray so. Now as we wan pray, the thing don fly come. But we no fit talk everything finish. So I use God beg una. See, if you dey find picture, go studio, snap yourself, write Jesus Christ on the back, wear am. So each time I dey see the people, I dey vex. Ah! Una come dey, God say I'm a jealous God. So I tell you, they want people to know me member winner. Shut up! In heaven, there's nothing like member of winners. In heaven, there is nothing like member of Redeem. Nothing. Forget her. Nothing like I'm a member of Deeper Life from heaven. Never. The day of judgment, everybody dey one queue. You give account. Those of una carry GO for head, very soon go press una. But we dey pray, we no wan make e press una. That's why we dey bring this message of liberation to liberate una. Let those who have ear to hear, let them hear. Let those who have ear to hear, let them hear. We no wan make una dey perish, una no dey bondage for years. Una don buy anointing oil, buy, buy, buy. On my phone. Ah! Wala wo wo. Una do, una try. So tey phone na, una carry phone, na pastor picture na dey. As we screen saver. You no put your wife picture for screen saver. If you dey find screen saver, you no put your own picture. So tey na your pastor picture na be screen saver. Use your papa own. Use your father own. Go and use your father screen saver, picture the screen saver, or your mother. No man of God can protect anybody if God does not protect. That's true, sir. Now only God will protect nobody. So we should stop glorifying them. I use God beg una. I know say they dey vex now, but that's not my business. So there's people must be liberated. So as I talk am so, na so e be. Who wan vex, make go buy Vespa. Na so e be. Na so we want to round am up this evening. I use God beg una. Make una no dey wear una pastor necklace again. If you be Redeem member, go throw away those things. Winner, throw away am. Catholic, throw away am. Deeper Life, throw away am. Assemblies. Assemblies, throw away am. Baptist, Mountain of Fire, throw them. And be alone with God. Go to church. No dey carry everyday rubbish put for body. Carry load, excess luggage. Some go say, ah, I remember when they too shoot me. When they sell the necklace, they not shoot me. Na lie. If e happen, na native doctor work. We just dey play value on the rubbish. So come take anointed barrel, come put pastor picture for inside the barrel. Pastor picture for inside the barrel. Wetin? Abeg, e don do. Abeg. Na so, make we talk this one. Which one? E get wetin just flow now. Make we talk am. E get one pastor early January. E come say, I dey wan print sticker, and everybody need to donate for those buy sticker, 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 church sticker. Ah! Say now the men, they have refused 10,000. They want to launch it. That go say, ah, man of God, do you people need to launch sticker again? Say no, they need money. I say no. Una no fit print sticker give member free. Say the church need money. Must you sell sticker? Thief. The man of God say, no, we can't say no. If you want to print sticker, print and give to your member free. You mustn't sell it. No begin to do launching every year, launching sticker. Uluwake launching, waye waye ye. Ekiri wayeye wayeye. All these yahoo yahoo 419 G boys on the altar. We don't want again. Enough of these G boys. Enough of these naira beds to go pastors. Audio, Mama Igualia. So that let the people serve God in righteousness and in truth. Father, we say thank you for tonight. Thank you, Lord. Lord, we decree, begin to disgrace every fake prophet. Amen. Lord, every child of darkness that is bringing shame to the body of Christ, Father, let them be exposed in the name of Jesus. For as many out there that have been under the bondage of their so-called fathers, Lord, today we demand for their deliverance in the name of Jesus. Amen. For as many they have put under cage, Lord, tonight we demand for their deliverance in the name of Jesus. Amen. As many that have been deceived to serve man, let that yoke break from your shoulder in the name of Jesus. Amen. As many that have been placed under yoke of men and not God, let that yoke break from your shoulder in the name of Jesus. Amen. As many that have been deceived and sell their soul to man instead of God, let that yoke break in the name of Jesus. Amen. I decree your release in the name of Jesus. Amen. And I decree as many fellowship, as many false churches, as many deceivers that the devil has slot into the world, especially Nigeria, to deceive men to hell. I decree, let those ministry begin to close down. Amen. Let their agenda begin to fail. In the name of Jesus. Let their plan begin to fail. In the name of Jesus. As many that have gone to native doctors, as many that have gone to the marina to put power in oil, in water, in wristband, in handkerchief, to begin to deceive men to hell. I decree and declare, let this June mark their year of exposure. Amen. Let heaven expose them. Let heaven expose them. Amen. Let heaven expose them. Amen. I decree unity back in the church. I decree love back in the church. I decree peace back in the church. I decree prayer back in the church. Let the fire of prayer come back to the church. Let all men begin to see Jesus. Let all men begin to see Christ. Let Christ be the center of it all. Let the Spirit of the Lord, let it cause a new thing in the church. In the name of Jesus. The Bible says that the Spirit of the Lord shall rest upon all flesh. In the name of Jesus. Let the Spirit of God begin to return back to the church again, irrespective of denomination. Yes, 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 yes. In the name of Jesus, Amen. let every yoke of the devil to bring disunity, let it break. Let every yoke of the devil to bring division, let it break. Let every yoke of the devil to bring lasciviousness, to bring pleasure in the church of God, let it break in the name of Jesus. As many true men of God that the devil has deceived, we speak for your deliverance now. We speak for your deliverance now. We speak for your deliverance now. We speak love back in Christian home. We speak love back in brethren. We speak love back in group. In the name of Jesus. As many Christians that are serving God genuinely, that the devil has tied down their finances, that have tied down their health, we decree be released. That the devil has tied down your marriage, we decree be released. That the devil has tied down your health, we decree be released. In the name of Jesus. As God appeared to Saul, may God appear to you. May Jesus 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 appear to you. As the revival in the day of Paul, let there be revival again. Let there be revival again. Let there be revival again. Let the church begin to preach only Jesus. Let the kingdom of God reign. Let the kingdom of God come back. Let it come back. In the name of Jesus. In the Nigeria church. In the Nigeria church. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. For in Jesus' name we are still praying. Amen. Father, we say thank you because the foundation of deliverance is raising up right now in the name of Jesus. Lord, every wrong foundation that be raised up, every wrong altar that be raised up, where they have sacrificed the destiny of men and women in any church, Father, we put down those altar in the name of Jesus. We put down those altar in the name of Jesus Christ, because it is only the truth that will set us free. Therefore, for as many that is still fighting the truth, Father, begin to deal with them in the name of Jesus Christ. We command peace return back to the church. True love and unity and sincerity return back to the church in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Ghost. In Jesus' name, amen. Thank you, everyone. Thank you very much. God bless you. Thank you for the call. Thank you for the prayer. Thank you for the support. Thank you for sharing this broadcast. Thank you for inviting your friends. And I believe that you yourself have been delivered. And I also believe that you begin to do the right thing. Not just to say, "Talk am," but you begin to do the right thing. Because we are all the church. The church is just the wall, but the congregation of the saints. God bless you. See you guys tomorrow by the grace of God. Good night. God bless you. Please keep praying for me. Keep praying for us. We need your prayer now. Yes. I beg, make una just dey pray for us. Make una just dey pray for us. Akpos wedding na next week. Make una just dey pray for us. We need una prayer well well. We know say dem dey work o. All of them, dem go fail o. Amen. Dem go continue to dey fail. Amen. In fact, we never even start o, Mama Iswen. Yes, o. We never even start, Mama Iswen. This is just the beginning. Until Nigeria is saved, we will not stop. Until the true gospel is preached, we will not stop. Yes, sir. Irrespective of their title in the society, we will call them out. God bless you. Una good night. We love all of una. Una bye bye. Well done. You don hear Apostle for all the things wey he don talk for this video. You hear am the way he take talk to pastors. This video, make you help us share this video, because this message, e need to reach where all these pastors dey. Make dem for know say e get some things wey dem dey do wey no dey right. Make dem change, because this life, nobody perfect. Person fit make mistake, because human being no be God. Na only God na dey fit do the right thing the perfect way without mistake. Maybe all these pastors wey dey do these things, maybe dem no know say wetin dem dey do, e dey bad. So share this message, make e go round, make e go far, reach where all these pastors dey, make dem for still sit down, listen to Apostle Alfred. Thank you for watching Down AIG YouTube.